ХӀинца вай дош ло йиъана вай хьеше Садаева Раисига. Массеран де дика хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, гулам а, къовсам а. Вай гулдан бахьана вайга хьадовзийтар, иза ша хьаваьлла орам, нах, тайпа-тукхам, гар, лам, боьра, иштта цӀоьмалгаш хӀиттош хадда дӀадийца йиш йолуш ду-кх иза. Со йоккхийра, со хӀу жюри декъахь ю аьлча, отпускера йолушехь ас мегар ду со реза ю аьлла. ТӀетовжа нисделла сан оцунна, со йоккхийра бу дара, и белхаш суна гина, 26 бохург бара уьш. Цхьаъ вукхунах тоьлла буй те аьлла хир волуш. Амма ша яздина къовсам нохчийн маттахь болушехь, оьрсийн маттахь болуш берш бара царна, и мел а лазаме ду, Дала тӀейогӀучхьана, нагахь санна дӀаяздина нохчийн къовсам балахь, йоза нохчийн далахь, ницкъ ма кхоччу, нохчийн маттахь егӀа ваьччи, и цо хьала экзаменашкахь ма-хиллара, зерашкахь олу иза, цо балл тӀетуху, сочинение муха туху, и санна баллаш тӀетуху цо. Бераш, дукха кегий бераш дара оцу юкъахь, цхьадерш ишколехь дуй те аьлла хетар долуш. Оцара дакъа лаьцна чӀогӀа йоккхийра со, хӀунда аьлча цхьанна метте тӀехьажар доцуш, цхьанна ешар доцуш, и тайпа яккхий тексташ дагахь хаар. Хууш ду иза воккхачо яздина юйла, амма и тайпа долуш долу хӀума оцу берана дийца хууш хилчи, оцу беро дӀалаццалца, шен дедега дуьйцийча, я чу веанчу хьеший дуьйцийча, я ден доттагӀчунга дуьйцийча, цу берийн эсехь ду и хӀума, 100 шо далахь цунна дицлур доцуш, и мел боккха кхиам бу иза, Делан къинхетам бу-кх иза. Йоккхийра хилар, вуно чолхе долуш долу, нохчаша воккхачунна ала хала долуш долу дешнаш олуш, хаза яздина текст яра, цу тӀехь мел къахьегам болуш баккхийчарна а АллахӀ Дела реза хуьлда ала лаьа суна, хӀунда аьлча зил бен бацахь, вай къоман долуш долчий, хӀокху шина тӀамо хӀинцачул хьалха хиллачо хӀаллакдина Ӏаш долчу вайна, дедех дерг, кхечух дерг, вайна дукха хаало, хӀета-вета хӀокху хааман гӀирсаш дохкуш долу, карарчу хьелаш долу, хӀинццалц и тайпанаш дуьйцуш дацара, и тайпанаш шу дийца доладелчхьана дуьйна хӀара ши тӀом баьлла, сийна цӀе а яьлла бохуш, и хӀумаш дийца долийна ду-кх вай. Тайпа-тукхам даим дийцина хир ду, нохчий мел бу. Шен бийца орам бахчо цкъа а ца бийцина, болчо гуттар а бийцина. Динехь аьлла ду и, хьайн дай цӀераш йовза еза, хьайн ахь цӀе йоккхуш, хьо мила ву аьлча, хьайн дай цӀераш цӀе яккха аьлла. Цундела шен орам, лам, гар, тайпа, иза даима а ду коьрта. Оцу юкъахь долуш долчу берана 26 цӀераш хууш берш бара, 15 хууш бара, йиъ-пхиъ хууш бара, Делан къинхетам бу-кх, хӀунда аьлча шен деден цӀе ца хуу, бакъдолуш со жима йолчу хенахь. Шен деден цӀе кхин юьйцу цо, яц хьан деден цӀе Ахьмад ю бохуш, ас бакъдолуш и соьга доьшуш вара и кӀант. Шен деден цӀе ца хаьара оцу кӀантана, иза совет зама ю. ХӀунда аьлча чохь сан баккхийнаш бара, дукха баккхий нах бара тхоьца, деда, денана, дукха гечдахь, Дала гечдойла царна, дӀалахь белла уьш. Цара дийцарехь, цаьрца цу хенахь хӀинца санна телевизорш хӀумаш ма яцара, ялахь воккханиг бен хьожуьйтуш яцара и телевизор, чу баьхкича цара дийцинчу тӀера дара тхан хуу. Цундела и хӀума цуьнан чохь эсера даьлла хилла, иза тидаме ца лаьцна цара, хӀунда аьлча дай-наной цунна балахь дара, Ӏедал балахь. Сан нана гуттар соьца чохь яра балахь, некъахь йолуш, да вара балахь. И нана оцу бераца уллехь хилар, цуьнан дакъа лацар чӀогӀа коьрта ду, хӀунда аьлча чу йогӀучу зудчо дуьйцург, чу веанчу хьешо дуьйцург, и берас и дац, берийн бешахь хила ца деза боху, амма хаддаза и бер оцу шен нанна уллехь хилча, цо дуьйцург хаьа цунна, дайша йиллинарг хаьа цунна, мотт хаьа цунна. Юха тӀаккха тӀедоьгӀна боху аса, ша шо истори шо, культура тӀаьхьене шо, тӀаккха вай эсалий, хӀолламий шо аьлла билгалдина ду, дӀадаханчу шо шуна ма хаьара нохчийн меттан шо дара хӀара. Иза культура тӀаьхье ю-кх вай мотт, вешан тайпанаш, тӀаккха вешан хьанал ду хаар. Иза шатайпа паспорт ду, оцу кегийрхоша шаьш а элира, аса даима олуш дара, иза тайпа-тукхамах хиларх, цхьана наха хиларх, и паспорт ду нохчийн. Вай лелош дерг Россин паспорташ ду, амма хьо муьлхачу наха ву, аша шуна дагадеъна ду, хьо ойла вахча, кхечу ойла вахча, хьо муьлхачу наха ву, даима. Цкъа юьрт йийца еза, ю ден цӀе йийца еза, ю тайпана нах бийца беза. ХӀинца юкъара бӀешерийн улле билгал до хӀокхара тайпана цхьаьнакхетарш, тукхаман цхьаьнакхетарш аьлла. ХӀинца хӀокху дӀалуш цхьа тесташ ю-кх вай, ДНК анализе олий. Цо билгал до цӀий ур-аттар цхьаьна хилар. Тайпана хӀинца цхьа бохам хӀума тӀеэцча, лапа аьлла цхьана юьртара нах гӀовта а гӀойтина, кхечу тайпа цӀийнах болуш болу нах цхьана тайпане тӀеэцна бохург билгал до цара, и хуьлийла дац. ХӀунда аьлча массарна а хьагойтуш дерг G1, G2, R3Q бохуш, L3 бохуш, и гаплогруппаш ю вай билгалъеш. Цо билгалдо уьш тӀеэхна ца хилийла, уьш цхьанах буйла тайпана болуш берш. Дера хилла, вайна сту бийнаш хилла, сту биънаш хилла, и хӀун ду? Ша тайпа жима дерш дукха тайпана тӀе а тевжий, и къобалвина тӀелаца безаш хилла, бӀонах ларбан. Цундела со йохкий, хьалхара, шолгӀа, кхозлагӀа меттигаш уьш чӀогӀа хала дара, вуно хала дара. Тоьлларг царах билгалвала, амма Дала шен йиц яздинарг толаме ваьлла-кх, Дала тӀаьхье беркате вайла массеран. Дог тешна ю, тӀейогӀучу ханна хӀара санна ду къовсалаш кхин алсам хир ду аьлла, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда вайца дакъалацарна, хаза хьехам барна. Хаза чулацам болуш пайдехь хӀума дийцира, ца хуучунна хаийтар, хуучунна тӀечӀагӀдар хилар хьуна. ХӀинца вай чаккхенахь хьаолчу хьанна яздо-кх вай литературни нийса. И тӀехьа энчу доьшийча, иза хьал Муслима хаьа, нохчийн меттан хьехархо ву иза, и хьан санна бохуш, и хӀумаш и чаккхенахь и ца дуьйцу вай, тӀехь чӀогӀа тергам тидам байта беза, юххвала а боху ду-кх аса иза, гуттар а хӀокху цхьана зерах чекхдевлла ма дац и вай бераш. Соьл лакхара а, соьл Ӏилмане а болуш болу нах хьовсуш кханенна шуна гӀо деш боху шуна аса. Сан даймохк санна ма ала, сан даймохк аьлла, дерза де оцу хӀуманна ницкъ ма кхоччу. Оцу беран шен кехат дӀа ма даллалц, цу беро Ӏамийна, а чаккхенехь и энчу доьшу, энчу доьшу, и чӀогӀа гӀалат лоруш ду вай. Иштта Делан къинхетам бу-кх, гой хьуна, хӀинца хьан ша, хьан дакъа ло ца хаьа, тайп-тайпана ярташкахь ма дан вай, кӀошташкахь ур-ат дара. Цхьаъ хьаллахь ву, цхьаъ хьаллахь ву, Шелахь волчунна хӀун хаьа, Веданан кӀоштахь волчун Куроликина. А и шиъ цхьана тайпана ву. Дукха меттигаш хила мега, и шиъ гергара хила, дай цхьана цӀераш яхна хила а там болуш ду иза. ХӀинца бен вайн горах, некъах бохуш дерг къаста а ца доладелла. Аша йина йолуш бераш хьегдолуш къинхьегам лар йоцуш дуьтур дац шуна. Цара чӀогӀа тӀеӀаткъам бина, хӀинца и суна а бина болуш болу тӀеӀаткъам кхидолу ладугӀуш болчу нахана мел чӀогӀа бина хилар бу. Бийр бу-кх цара. Ца бойла а дац, 5-6 минот кинош ма яй уьш, букъ мукъам буьллуш, готта бер дӀахьовзийча, охьахоуьйтуш, хьалахӀоттийча, дог даха ца даха, малх аьттина гӀо, хьаглуш, мацлуш, хала, хӀунда аьлча бензин, некъа харж хьалабига беза уьш, хӀинца охьадолу бераш шайн дай хьабевлча лаьмнашка хьала а буьгуш, дуьххьара гуш хила а там бу царна и бӀов, и латта, и меттиг. Дуккха хӀума ма ду иза тахана, дукха нахана ца хаьа шаьш баккхийчарна ур-ат дар, шайн бӀов мичахь ю. ХӀинца ачало цхьа йоӀ яра эцци, и ачал мел гена меттиг ю аьлча, шина сохьтехь, эха сохьтехь гӀалара аса ца дуьйцу шуна юьртара, шина сохьтехь, эха сохьтехь сов некъ бан везаш меттиг ю кхин машинахь. И ЧӀебарлойн мохк бу, я Шатойский юкъадогӀуш ду шаьш элира цара, и дазонаш чо баьхкинарг вай ачале дӀаелла, территориально вайн Галанчожский, Чеберлоевский хьа ма ца елий ярташ. Цундела уьш дӀаекъа кхечу кӀошташ. Оцу бӀаьвнна юххе дӀа а хӀоьттина, юхаметта хӀоттийна бӀов ю иза. Оццул со ачалош тӀеелахь, и шайн мохк буьйцур болуш цара, и тӀехтохам хили, суна тӀаьххьара ролик йоккху аьлча, шайн бер дӀахӀоттийна дийцийта аша аьлла. Шозза цу неӀаран тӀехча асо реза хуьлуш бацара, оцу камерах кхоьруш. Дика ду, кхечу къоман таг волчу, вайнаш ма боху. Иштта оцу бераш буьйцура. Делахь, и берах, и шайра шуна ган йиш хилча, ас цундела боху шуна массарна а гайта чу таса еза кхидолчу бер бакъ харц муха хилла те, и кхел муха йина те цара, и хӀун ду, дукха долуш дерг а, аса тидаме, айса тидаме лаьцнарг ара, ас соьца цхьаьна кхиъ ма барий цигахь кхелахой. Иштта охьахиъна хьажахь, хӀинца аш цунна балла хӀоттур ярий яцара. Масалан, жима ву охьа, жима, зудбер ду охьа. Со хьенех, минех ву, ас хӀара дина, со хӀокхахь ву, тхан да иштта хила аьлча. Цуьнан шен яц желание, хьаллата, дӀавада, жимта энерги ма яй, цуьнан цхьа йоккха стаг охьахаийча, цуьнан дийцита. Амма ас долуш долу бераш дуй, цхьа артистизм. Цхьа жигара хьийзар, дӀахьовзар, схьахьовзар, хӀан аритан и баккхийчаьрга хьалаттан охьахаа. ХӀинца хӀета-вета а хӀокху хӀуманаш Ӏехийна Ӏаш долу, вайн бархӀ исс секундехь, вайн внимание юй, тидам буй, хьан ца лоцу, вай дӀалуьсту и хӀума. И санна, оцу маӀа доьлла Ӏаш долу, тхуна, оцу тӀамарах доьллуш долу, оцу нохчаллех иштта охьахиъна долу бер наб кхетар ма ю, дуьйцуш. Вовшах детталар, цхьа видео кийсакина, цхьа метташ кхочуш хаза дара. Те вай билгалбеш болу уьш буй, къовсамаш буй хӀокхара. Кхарам цхьана шарна тӀедоьжна бихьара. Ой, культура тӀаьхье ю, вай эсале, хьажа эсале хӀолламаш бара, оцу тӀехь культура тӀаьхье яра, оцу тӀехь вай къоман мотт буьйцуш буй уьш. ТӀаккха хӀорш вуй архитектурный памятникаш аьлла ду-кх иза хӀинца иза. Культурный истори ю-кх цара юьйцург, юха а хьажа, И дай, ворхӀ, пхоьалгӀа, ялхалгӀа да дӀавоьллина кешнаш, и бераш тӀе а дуьгуш, чарташ, и бераш, и меттехь, и сарташ дохуш, уьш тӀедохкуш, дӀадохкуш, и боккха болх бу монтаж царна мичахь хилла, со хууш яц и монтаж. Шу тешар дац, ну, тешар ду шуна, хӀунда ца тешаш, и санна долу хӀуманаш ког баьхк-баьккхинчохь ду-кх. ГӀалахь Ӏачунна и ца хаьа, оцу жимма оцу ламан кӀажахь Ӏаш берш буй, Предгорный районе, царна тӀехь-тӀехь оцу АллахӀ Дала ша цхьана хӀуманна хьулйинчу санна лаьттина ю-кх вай и эсале хӀормаш буй. И хӀара санна долчо хӀун дой, вовшийн, суна-м ца хеза цкъа и тайпа олу-кх вай. Вай дан ма дай иза, хьуна ца хазар, вовшийн довзар, гергарлонаш хӀиттар. ХӀан, суна тхоьца ма вара оцу конкурс юкъахь и тайпана кӀант дера вайна гуш, пхьам тойуш бойза аьлча, кӀелой бойза аьлча, бойза элира. И санна цигахьа, цу эвларчу наха элира иштта, баккхийчара дийцарехь, баккхийчара дийцарехь, вай лоьши баккхий нах боцу хӀун хьуна диъ чкъор ду кхин хьаланехьа. Цара дийцарехь хӀун меттехь бӀов лаьттина бахара аьлла. ТӀаккха и аьхка хьал Москвано пурба ца делча археологи бакъо яц. Вай цхьана тӀедоьзна ма дай, вай цхьана олалле бохь ду-кх вай. ТӀаккха цара и кехат, и хӀума лелочул а иштта лардоьккхуш, чхьайоккхуш дара вай цхьа хӀусаман али хӀума дай вай, чохь оьрсий бовзий, вайна бохуш хӀума се. И яккха буьйлабелча теша дац, цхьа тонна, ах тонна, тонна тӀулгаш долуш, бӀов лард карийнех цара бохучахь. Ю и хьаахка волий, цхьа метр, ах метр хьаахкинчул тӀаьхьа оха цунах программа хӀинца яздина охьадиллина ду иза, дуй? Лард ю-кх цуьнан меттехь яла, кхин цхьа бӀов хьакарийх вайна яьллина меттиг. И бӀаьвнаш Шамал заманахь дуьйна, цул хьалха юкъара бӀешерашкахь хилла йолу вай тӀемаш буй, секха Ӏодаме тӀемаш, и стрелы, лук, гоьмукъ тайп-тайпана уьш ю-кх уьш. ХӀинца и бара волуш ю, оцу бӀаьвнаш чу йолуш уьш, и секха Ӏодамашна ю уьш, и тухуш долу стрелаш дуй, царна ю уьш. ХӀинца кхо тайпа сигнальный система хилла-кх вай бӀаьвна. Тас тухуший, кӀур боккхуший, чӀа латошший. Тас тохар дохка долчу хенахь тухуш хилла, хӀунда аьлча чӀа латийча а, хӀуъа дича а ма ца хилий. КӀур баккхарш е белгало хилла, чӀа яккхарш е, чӀа латийча, и бу шуна бохурш, кӀур баьлча, и бу шуна бохурш санна билгало ю. Вай, яш ма билла, цхьа ши дош дара ас, Раиса лаьцна, Раиса, вай нохчийн мотт а, тӀекхуьуш долчу хӀора а кхетош кхиорехь, офлайн эр ду-кх вай, и доцург онлайн, YouTube чохь, Instagram, ВК, массо а соцсеть чохь боккха болх беш ю, Раиса, хьуна дагара Дела реза хуьлда, беш болу болх гуш бу, леррина лорун, масал оьцу цунах, Дала аьтто бойла. Амин. Дела реза хуьлда.